Voici la rue la plus pourrie des Sables d'Olonne. Jamais nettoyée. Trottoir défoncé. Voilà. C'est une horreur. C'est un scandale. 20 ans que cette rue n'a pas été refaite. Je parle des trottoirs là, parce que la chaussée, c'est pareil. Si c'est pas se moquer du monde, et on paye des impôts pour ça. Rue des Oiseaux. En plus, on vient de faire un ravalement et il nous défonce tout. Voilà. Les fleurs poussent, les feuilles poussent le long des maisons, les herbes.